Yam ndiyayibona i-DM yakho, uthi umjita guys sekunganjani, ndiyabona ufumana oogirl. Bafumana njani oogirl, fethu? Yabo wena njayam, wena you love too much and uposta kakhulu. Foni ndithatha lo mntu ibirthday yakhe, xhome Facebook, "Happy birthday gogo," gqibile. Akho kuthini, "Happy birthday gogo," gqibile loo nto. Akuzuphinde uthini kanye uposte nje umsipho wakhe kanye icici elisendlebeni, "Happy birthday" qha. Naye ke mhlawumbi uba unedrama uzobuyisa ngeliza ireply yakhe, "Happy birthday makheniki," yabo. So nje I'm don't love too much baba, njengoba ndithi don't love too much. So poster, don't make your relationship official, uzawuflopa, uzawuflopa. Sentsho uba lo mntana xa ikulahlile uzophinda uthini? Uphinda udelete ezaa wiki, ezi wiki uzipostile unayo.